Паян Шупашкарта наци вулавӑшӗ умӗнче симӗс, кӑвак, сарӑ, шурӑ чатӑрсем кӑмпа пекех ӳссе ларчӗҫ. Кунта тӗрлӗ тӑрӑха пӗрлештерекен наркотика хирӗҫ «Эпӗ сывӑ нацине суйлатӑп» фестиваль иртрӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫамрӑксем йӗркеленӗ ӑна. Фестиваль тӗп хулара пиллӗкмӗш хут иртет. Ӑна кашнинчех пӗтӗм ҫӗршыври наркотикпе кӗрешекенсен кунӗнче йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн хулари ҫамрӑксем кашнинчех спортпа туслӑ, вӗсем эрех тата пируса тиркеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир паян кунта флешмоб ирттеретпӗр. Пӗрле пӗтӗм хутшӑнакансемпе, ҫамрӑксемпе тата ваттисемпе пӗрле ташласшӑн, савӑнасшӑн. Фестивале хутшӑнакансем алӑ вӑйне тӗрӗслесе пӑхрӗҫ, йӗркелӗх хуралӗсен ӗҫӗпе тата ыттипе те паллашрӗҫ. Спорта юратакансем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартса ҫамрӑксене хӑй тавра пухрӗҫ. Эпир тайский бокс ҫӳрепӗр, эрех, пирус туртма вӑхӑт ҫук, наркотиксе айкашмастӑп. Кашни кун ман тренировки. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки маншӑн малти вырӑнта. Яш-кӗрӗм усал серепене ан лектӗр тесе республикӑра лайӑх тимлеҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырассипе Чӑваш Ен Раҫҫейре 12-мӗш вырӑн йышӑнать. Анчах та наркӑмӑшлӑ япаласен авӑрне лекесси ҫынран хӑйӗнчен те нумай килет. Наркӑмӑш пире валли мар. Ҫакна палӑртса ҫамрӑксем сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма чӗнсе каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.